kebana sugai Tiprasan dokan baga hamklai kok sanai chini jara tipra dokan na hamklai sanai rong ni kasara kebeng kok sanai o horidon tabuke tamo kok thaje semia tripura o tiprasa rong ni nok huk bai dong ha kebana ase gai kok kotor sanai horidon tabuke tamo kok thaje bo phaisa bai meya আর kaisa na bo phaisi bai meya kebana ase gai table ase gai kok futani sanai ino kisa kana chin tiprasa jara kaham khane neta peda rong no kisa kana hanya silchai kok sanai taga tam kok thaijo saimanliya angka bono respect jiria bonta mone respect dinai bodo pani bogatam klaiga dokon bogatam kok sega jere keben kasara keben kok falto sana sana